Yel eskende sallanır selbi dalları. Selâm aleyküm, selâm aleyküm, aziz sevimli bizim vatandaşlarımız! Bazar künü ve tamam saat doquzda Millet telekanalında Vatan ile saba programması siziñ diqqatıñızğa avale etile ve studiyada Fadime Seytmamut. Ve Abdulla Acıosman çalışmaqtalar. Qıymetli teleseyirciler, bugün noyabrniñ on yedisi, bu demek ola ki, afta endi yekünlendi, bugün bazar künü, qısmet olsa, eki saat devamında biz siz içün çalışacamız, siziñ zevqlı sabañıznı yaraştırmağa daa ziyade tırışacamız. Bugün noyabrniñ on yedisi, Halqara studentler künü. Ürmetli teleseyirciler, ne güzel, bizim yarımadamızda o qadar endi universitetler, çeşit aliy oquv yurtlar meydanğa ketirildi. Ve dünki musafirimiz da ğayet güzel bizge renkni qoştı, çünki ayttı ki, bizde Qırımda daa bir institut ve o böyle bir adiy institut olmaycaq, o hususiy böyle bir añlamnı taşıy, o bilingval olacaq, eki tilde olacaq ve qısmet olsa biz sabırsızlıqnen onıñ açıluvını bekleymiz. Ebet, bekleymiz ve endi endiden başlap bizim talebelerimizni azırlamaq kerekmiz ve ocaları, bu fennen meraqlanğan ocalar kerçekten de bara bileler. Remzi oca er kesni, qısmet etse, qabul eter ve Remzi ocağa olar yardımcı ve destekçi olurlar. Ürmetli vatandaşlar, bazar künü, elbette, yahşı, bu raatlıq künü, künü, lâkin, lâkin, yarın iş künü, bazar ertesi künü. Elbette, bir taraftan sen quvanmağa isteysiñ, ekinci taraftan da ise böyle bir kederli alda bulunasıñ. Ne içün? Çünki raatlıq künlerimiz bitmekte ve endi biz yarın. İş aftası başlana. Erteden, saba erteden başlap, kene de iş afta başlana. İş afta başlana, elbette, sizni, bizni ne bekley? Bu, elbette, sevimli bizim işimiz, vatandaşlarımıznıñ işi de. Bu insanlar, hadimler. Demek, aftanı siz nasıl başlasañız, öyle de afta keçecek. Demek, aftañıznı biz sizge teklif etemiz, tevsiye etemiz, yahşı bir şekilde başlañız. Sıcaq, sıcaq, lezetli qaveler ile başlañız ve, elbette, Millet telekanalı ile seyir etiñiz. Zenaatdaşlarımız Saba programmasını alıp baracaqlar, qıymetli teleseyirciler. Siz onı saqın qaçırmañız. Yarın, bazarertesi kününden başlap, cuma kününe qadar olar siziñ Keyfleriñizni daa ziyade kötermege tırışacaqlar. Şimdi keliñiz böyle bir afta devamında nasıl müim meseleler olıp keçkenini hatırlayıq. İlk evelâ, elbette, biz musulmanmız ve bizim yarımadamızda ne qadar camiler qurulsa, biz oña quvanamız. Ve bu keçken afta devamında bizge böyle bir hayırlı haber keldi, Yedi Quyu rayonınıñ Körpe köyünde cami qurulıp başladı, anda endi temeli qoyuldı. Ve quvandıra şu ki, anda bizim diger dindaşlarımız da yardımcı olalar. Çeçen halqınıñ vekilleri anda endi temelni qoymağa yardımcı oldılar bizim vatandaşlarımızğa. Bu kerçekten de böyle bir tarihiy vaqia oldı, çünki onda dostane böyle bir müit üküm sürdi. Maşşalla, pek yahşı. Asıl da, bilesiñ, sürgünlikten evel bizim Qırım yarımadamızda çeşit, çeşit köşelerinde, köylerde birer qaç camiler bar edi. Ve qısmet etse, eger de biz bu doğru yolda ketsek, daima camilerimizni qursaq, qısmet etse, bu seviyege kelirik ve er bir köyümizde Birer cami olsa endi yahşı, ekişer cami olsa bu ebet daa ziyade yahşı ve bizim balaçıqlarımız, bizim yaşlarımız, bizim qartlarımız qoşulsalar, camiler tolu olsa, cuma namazlarında kerçekten de bu cuma müiti üküm sürse ne qadar güzel. Em bereket olur, em de qısmet etse Allahnıñ razılığını ep beraberlikte qazana bilecemiz. Ürmetli vatandaşlar, programmamız devamında sizni meraqlı rubrikalar bekley, meraqlı mevzular ve elbette musafirler. Yaqın vaqıtta studiyamızda musafirler endi bulunmaqta. Şimdi ise keliñiz, meraqlı bir muzıkal eserni ep beraberlikte diñleyik ve seyir eteyik. Kaç doğru mu götürüyor Gururun arkasına saklanıyorsun Ardına kadar açık Gönülden sevene bu gönül Bize bir adım gelene Biz koşarız bir ömür Bir anlık öfkeyle karar verme ne olur Hatasız kul olmaz bir hata ettim kabul Sana imkansız bir şey vaat ettim mi söyle Benim aşkım sensin inan artık ne olur Bir anlık öfkeyle karar verme ne olur Hatasız kul olmaz bir hata ettim kabul Sana imkansız bir şey vaat ettim mi söyle Benim aşkım sensin inan artık ne olur Yaralandığımı görmüyor musun? Düşmanız gibi davranıyorsun Bir yanlışım kaç doğru mu götürüyor? Gururun arkasına saklanıyorsun Ardına kadar açık Gönülden sevene bu gönül bize bir adım gelene biz koşarız bir ömür. Bir anlık öfkeyle karar verme ne olur Hatasız kul olmaz bir hata ettim kabul Sana imkansız bir şey vaat ettim mi söyle Benim aşkım sensin inan artık ne olur Bir anlık öfkeyle karar verme ne olur Hatasız kul olmaz bir hata ettim kabul Sana imkansız bir şey vaat ettim mi söyle Benim aşkım sensin inan artık ne olur Ardına kadar açık Gönülden sevene bu gönül Bize bir adım gelene Biz koşarız bir ömür Bir anlık öfkeyle karar verme ne olur Hatasız kul olmaz bir hata ettim kabul Sana imkansız bir şey vaat ettim mi söyle Benim aşkım sensin inan artık ne olur Bir anlık öfkeyle karar verme ne olur Hatasız kul olmaz bir hata ettim kabul Sana imkansız bir şey vaat ettim mi söyle Benim aşkım sensin inan artık ne olur İşte, ürmetli vatandaşlar, yahşı bir muzıkal eserini biz epimiz diñledik, seyir ettik ve bizim programmamız devam ete, yani başlana desek, yañlışmaycaqmız. İşte, Fatime hanım, asıl da bu afta çoq şeyler olıp keçti, bu afta devamında. Şimdi kel biraz aytayıq, neler, neler, nasıl vaqialar olıp keçmekte Qırım yarımadamızda, bizim aziz topraqlarımızda. Bilesiñmi, Abdulla, quvandıra şu ki, afta devamında çoq öyle böyle bir meraqlı merasimler olıp keçti ve bu merasimler sıqı bizim medeniyetimiznen, tilimiznen bağlı. Ve bu pek quvandıra, bizim halqımıznıñ o qadar belli sanları bar da, olar yıl devamında bizim ayatımıznı daa ziyade zenginleştireler, öylemi? Meselâ olaraq, noyabrniñ on ekisinde Qırımtatar yazısı ve medeniyet künüdir. Milliy teatrimizde bu künge bağışlanğan merasim teşkil olunğan edi. Anda çeşit bizim artistlerimiz bulundı, sanat erbapları. Anda ğayet güzel böyle bir azırlıqlar köründi, ekspozitsiyada resimler, kitaplar ve ameliy süslü sanat nümüneleri taqdim etildi. Bilemiz ki, qırımtatar yazısı arap urufatınen ifadelengen edi ve tamam bizim efsaneviy Terciman gazetasında o qullana edi. Ondan da ğayrı, soñki yüz yıl devamında üç kere bizim urufatımız deñişti. Ebet, Ve onı keçken bilemiz. Onı bilemiz, ve ğayet güzeldir. Bugünki künde ne quvandıra bizni, bizim qırımtatar tilimiz devlet tili olaraq tanıldı. Ve ne demek ola ki bu? Ürmetli teleseyirciler, mekteplerimizde, çeşit oyuv, oquv yurtlarında biz onen onı böyle bir kerekli seviyede oqumaq olamız. Lâkin bizde çoq böyle bir meseleler ola ki, mekteplerde qırımtatar tilini ögrenmemek istemeyler. Ebet, asıl da bilem, bizim ana-babalarımız, bu balaçıqlar ana-babaları arizalarnı yazaylar, yani menim balam qırımtatar tilini ve edebiyatını ögrenmege istemey, istemey dep arizalarnı bereler ve onıñ içün bizim derslerimiz mekteplerde alıp barılmay, ögrenilmey. Kerçekten aytsam, biraz bu Mantıqsız. mantıqsız bir şeydir, utanmaq kerektir. Ne içün? Çünki, birinciden, Biz bizim balaçıqlarımıznı, bizim yaşlarımıznı ana tilini ögrenmege bu fırsattan ayıramız, yani faydalanmaymız. Bizge bereler, biz ise bunı qabul etmeyik. Ekinciden, bu başqalarınıñ da aqqıdır, çünki başqa insanlar da, olarnıñ sesleri az, yani bu oqucaq insan Az olsa, dersler berilmeycek, yani, ebet, ebet, ayırılmay, em de qırımtatar tili ve edebiyatı dersleri keçirilmeycek. Onıñ içün, aziz halqım, vatandaşlarımız, keliñiz, ana tili ve edebiyatı derslerinden iç te vazgeçmeyik, keliñiz, ögrensinler, bir şey olmasın, altıncı, altıncı, yedinci dersler olsa olsun, biz hatırlamaq kerekimiz, bu bizim tilimiz, eger de biz Biz öz tilimizni ögrenmesek, öz tilimizni bilmesek, bizim edebiyatımıznı, bizim şairlerimizni bilmesek, kelecegimiz yoq olacaq. Onı daima biz hatırlamaq kerekmiz. Ve, ve, şimdi, ürmetli dostlar, yahşı bir rubrikanıñ vaqtı yaqınlaşmaqta. Keliñiz, ep beraberlikte sabahtan, bu bazar künü, yahşı bir keyflerimizni kötereyik. Demek, bizim efirimizde Kerçek şaqa rubrikası siziñ diqqatıñızğa avale etile. Buyurıñız. Selâm aleyküm sayğılı dostlar, er kesge sabalar hayırlı olsun. Kene de biz Sabalıq programmasında Oyun rubrikası Oyna Qırım. Körgeniñiz kibi biz bu oyunnı başladıq. Keliñiz bu areketlerni sizlernen beraber bu saba ögreneyik. Başlaymız dostlar. Bugünki areketimiz padıbask aytamız. Bu oyuncılar arasında biz fransuz tilinde qullanamız, onıñ içün biz padıbask aytamız. Amma bazı ocalar ana tilinde de aytalar, sarma deyler bu areketke. Men ise ve çoqusı ocalar aytalar buna padıbask. Keliñiz ögreneyik. Turamız üçünci pozitsiyada. Mana böyle. Doğru. Qollarımız şimdi belimizde olsun. Eñ birinci adımlar bu areketniñ yapacamız bütün ayaqta. Tabanlarımız polda ve bütün ayağımız polda olacaq. Endi, eger de bu areketni sağ tarafqa başlasaq, demek bizim sağ ayağımız başlamaq kerek. Neden başlana bu areket? Sağ ayağımız sağ tarafqa yifaçıq bir tögerek yapmaq kerek. Demek, birinci adım, bir, birinci pozitsiyada turamız. Ekinci areket, sol ayağımıznen qapatamız sağ ayağımıznı. Eki ve üç, bu, nasıl deyim, pauza olmaq kerek, teneffüs. Daa bir kere tekrarlayıq. Açamız, bir, eki, Üç. Demek mümkün ayaqnen urmağa artta. Daa bir kere. Bir, eki, üç. Bu eñ birinci derste añlatam. Amma bu areket qullansa bizim oyunımızda, elbette, bu areket barmaq ucunda yapıla. Keliñiz endi barmaq ucunda turıp yapayıq. Üçünci pozitsiya. Qollarımız belimizde olsun. Sağ ayağımız. Tögerek yapa, sağ tarafqa. Bir, birinci pozitsiya. Eki, qapatamız. Üç, artta uramız. Teneffüs olmaq kerek. Endi sol tarafqa başlaymız. Tögerek, bir, qapatamız, eki, üç. Daa bir kere, bir, eki, üç. Bir, eki, üç. Bir, eki, üç. Buna diqqat ayırmaq kerek, bu areket tamam eger de sağ tarafqa başlasañız, sağ ayağıñız başlamaq kerek. Böyle degil. Tamam ayağımız sağ tarafqa başlamaq kerek. Bir, eki, üç. Mümkün başlamaq sol tarafqa ya da sağ tarafqa. Farqı yoq. Amma areket böyle şekilde yapıla. Elbette, biz bu areketni şimdi ögrenemiz ve biz onı aşıqmayıq yapamız, amma haytarmamız çalğanda, şeñ haytarmamız çalğanda, biz bu areketni tezce yapamız. Onıñ içün şimdi yavaş yapamız, aşıqmayıp, daa bir kere sağ tarafqa başlaymız. Bir, eki, üç, bir, eki, üç, bir, eki, üç, Bir, eki, üç. Endi azçıq tezce yapayıq, sayğılı dostlar, sizlernen beraber. Bir, eki, üç, dört. Bir, eki, üç, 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 bir, eki, üç. Er vaqıt barmaq ucunda turmaq kerek. Elbette, qızlarımız yımşaq yapalar, tegiz yapalar. Oğlan balalar ise sert, qatı, demir, taş kibi E, Ayder, öyle. Sayğılı dostlar, men bilesem, siz bu areketni ögreneceñiz ve kelecekte kene de yañı areketler ögrenecemiz. Sağlıqnen qalıñız, sayğılı dostlar. Ürmetli vatandaşlar, Oyna Qırım rubrikasını biz ep beraberlikte seyir ettik. Añlağanıñız kibi, bu Kerçek şaqa rubrikası degil edi. Biz şimdi siziñ diqqatıñızğı, diqqatıñıznı böyle baqtıq. Eger de siz diqqatlı olsa ediñiz, elbette, añlağandırsız. Ürmetli dostlar, şimdi meraqlı, meraqlı bir musafirler bizim studiyamızda bulunmaqta. Fatime, sen ne dersiñ, kel olarnı taqdim eteyikmi? Ebet, ebet. Demek, Başlayıq. aha, demek, ürmetli vatandaşlar, bugün bizim studiyamızda Haytarma ansambliniñ solistleri, Ernes ağa Emirasanov ve Mavile hanım Abkerimova efirimizde bulunalar. Hoş keldiñiz, selâm aleyküm! Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Ernes ağa, nasılsıñız, keyfleriñiz nasıl? Siz, Allah'a ğaliba, yuquğa toymadıñız. Bugün bazar künü, yarın iş künleri. Ya siz bermezsiñiz? Biz bermeymiz. Biz asılda bir kimsege bermeymiz. 24 saat devamında biz daima programmalar, programmalar bizim telekanalımızda. Er şey, bilesiñiz, bizim halqımız içün. Elbette. Raatlıq künlerinde de saba uyanıp mında kelmege de, bu da bizim hususiyetimizdir. Ebet, onıñ içün ümüt etemiz ki, bugünki subetimiz yahşı keçer ve umumen alğanda programmamız. Ebet. Haytarma ansamblinde ne yañılıqlar, ne haberler bar? V printsipi, novoye seyças podgotavlivaem yubileynyy kontsert, programmu. İnşallah, nadeyemsâ, şto eto proizoydet u nas, şto mı vse-taki Sdelayem na vısşem urovne i u nas vse poluçitsa. Allah qısmet etse, eto poka yedinstvennaya novost, samaya takaya vajnaya. Yani müim bir haber. Azırlıqlar kete. Şimdi nasıl azırlıqlar kete? Repetitsii, progonı, podbor repertuara. Yañılıqlar olacaqmı repertuarda? Elbette. Maşallah, Mavile hanım, sizde ise ne haberler? Vse tak же. Podgotovka plodotvornaya k 80-letiyu ansambля, ansambля Haytarma. Стараемся, очень стараемся и надеемся, что вскоре все-таки это произойдет. И ждем всех. Haytarma ansambliniñ solisti olmaq, bu nasıl duyğudır? Волнительно, очень волнительно, потому что нужно соответствовать уровню легендарного ансамбля, соответствовать уровню тех людей, которые там уже работают, работали и которые приходят. Но это очень здорово, это нереальный просто обмен опытом, что нужно нам, как молодому поколению, впитывать, учиться. Maşallah. Bilemiz ki, asılda siz pek çoq gastrollerge barasıñız, qatnaysıñız. Ve Qırımdan tış da çıqasıñız. Ebet, bu aqta mümkün olsa, nasıl er şey olıp keçe, nasıl azırlıqlar köresiñiz ve nasıl endi memleketlerde, şeerlerde. Anda barıp qırımtatar halqınıñ medeniyetini taqdim etesiñiz. Ну, буквально недавно мы приехали с Майкопа, Адыгея. Там был фестиваль кавказской музыки. Кавказу. Мир Кавказу. И куда пригласили нас и ансамбль Къырым. То есть мы ездили, можно сказать, в дуэте. Да. Ну, прошло все на очень высоком уровне. Действительно было очень волнительно представлять свою культуру, потому что мы должны были представить ее так, чтобы... Лучшим образом. Да, так, чтобы э, оно запомнилось в памяти, осталось в памяти у людей, и э, чтобы знали о нас. И это действительно очень волнительно, и Sizni е- есть insanlar, за что переживать. То есть, Aha. İnsanlar sizni nasıl qabul ettiler anda? я скажу так, что э, мы не ожидали такого приема, и э, овации были просто нереальные, и прием этих людей, э, зрителя, э, самой администрации э, был просто шикарен. До сих пор под впечатлением, так скажем. Maşalla, у вас какие впечатления, Мавиле hanım? Ой, вы знаете, это было что-то невероятное на самом деле, потому что приехав туда, только приехав туда, то, как нас встретили, как вот сказал Эрнес ağa, э, с такой теплотой, э, то, как нас принимали, когда мы выступали. Ну, то есть мы действительно не ожидали, что э, так примут крымско-татарскую культуру, что настолько зритель будет внимателен к каждому движению в танце, к песне, что они будут нас поддерживать, участвовать, и при- принимать участие вместе с нами. То есть мы спускались к зрителю, мы танцевали. Не делали селфи. Да. А, Да, Селфи обязательно. было Эрнес ağa просто любители, да, мы Да, я- следим за инстаграм-страничкой Эрнеса ağa Эмирасанова. Ürmetli dostlar, isteseñiz böyle подписаться degen böyle bir Ты areket Reklama bar. şimdi. Ernes ağa da em yırlay, em canlı efirlerini alıp bara. Kerçekten de bazı vaqıtları pek meraqlı canlı efirler biz özümiz e, qoşulamız. Em gastroller, em repetitsiyalar, em de em de toylar Ernes ağa. Toylarğa siz nasıl qatnaşasız? Asıl vaqıt nasıl ayırasız? Em toy, em iş, em qurucılıq bilemiz ki Haytarma sizde. ansambli Kezlevde yerleşe onıñ binası. ya. Ну, Абдулла, ты же знаешь, что терпение и труд все перетрут. Поэтому приходится совмещать. э, Если свадьбы, значит, это свадьба. Ну, свадьба у нас пятница, суббота, четверг. Вот. А так, э, Хайтарма э, является главным. То есть все мое основное время идет э, в ансамбле, проходит. Но если есть, конечно, свадьба, то я пытаюсь уже совмещать, как-то лавировать. Тем не менее, с утра вы всегда на работе. Ну, а Надеемся, без опозданий и все-таки Конечно. приходит на работу. Сет Халилович у нас а, Ага. очень ответственный. Ну, bilemiz ki toydan soñ bazı vaqıtları qıyın kelmege işke Ernes bey. Lâkin siz onı beceresiz. Ну, как тебе не знать, Абдулла? Evet. Мы Evet. часто с тобой по утрам встречались, особенно после свадеб. Да. И такое было, как говорится, да? Э, Şimdi Fatime hanım, bir teklifim bar. Keliñiz, ürmetli vatandaşlar, Эрнес bey Emirasannıñ icrasında bir yırnı diñlesek, Эрнес ağa, ne dersiz? Я-то обязательно спою. Может, Мавиле пропустим? Как ты думаешь? Можно и Мавиле hanım, если Мавиле hanım не против. А может, все-таки Эрнест Халилович у нас выйдет на И здорово. Ну, Давайте тогда Erkekler yol açtı. keliñiz demek Fatime biz ekimiz yırlayıq efirde. e? Ya, biz yırlasaq. İşte Эрнес bey, halq istey siziñ yırıñıznı. Nasıl yır olacaq? Men bellesem, elhamdülilâ da olur. Maşalla. Demek, Güzel. ürmetli vatandaşlar, Elhamdülilâ yırı Эрнес Эмирасановнıñ icrasında. Buyurıñız, Эрнес bey. Bugün uzaq ketmek kerek Asretlikten yandı canım Bugün uzaq ketmek kerek Asretlik. Elhamdüllâ, elhamdülillâ, Azçıq çare olmaz ise, Elhamdüllâ, elhamdülillâ. Ana-baba köyde qalmış, Balasından ayırılmış. Ana-baba köyde qalmış, Balasından ayırılmış. Bekle yarem, iç unutma, Elhamdülla, elhamdülilla. Bekle yarem, iç unutma, Elhamdülla, elhamdülilla. Bugün uzaq kitmek kerek, Asretlikten yandı yürek. Bugün uzaq kitmek kerek, Asretlikten yandı yürek. Dostlar, çare iç unutmam, Elhamdülla, elhamdülilla. Dostlar, çare iç unutmam, Elhamdülla, elhamdülilla. Maşalla, maşalla. Ernest Emiraslanıñ icrasında Elhamdülillâ yırını biz diñledik ve bilemiz ki, Ernest Emiraslanıñ çoq yırları bar. Ve şundan bir bu sual. Bilemiz ki, çoq yırlar, Ernest ağa, siz yırladıñız. Niçün Elhamdülillâ bu eskiden qalğan yırnı siz qaydan taptıñız birinciden ve niçün böyle istek oldı bu yırnı, tamam bu yırnı seçip almağa ve icra etmege? Abdulla, ты знаешь, эта песня была записана очень давно. Сейчас даже и год, наверное, не вспомню, когда. Я не помню, где я услышал. Услышал я ее чисто случайно. И она мне понравилась, запала. И вот я не помню, где, честно, даже не вспомню, где я ее услышал, но знаю одно, что она мне очень сильно понравилась. И придя уже к аранжировщику, как бы, я начал делать именно эту песню. То есть песня со смыслом, песня с глубоким смыслом, если Ebet. понять. Слушаться, да. Да. И вот решился я тогда записать эту песню. Asılda bilesiñiz, Ernest bey, radiomızda, Vatan Sesi radiomızda bu yırnı daima sımarlaylar, bu yırnı pek seveler ve bilemiz ki, bizim qartbaba, qartanalarımız bu eski yırlarnı pek begeneler, yani şahsen olaraq Elhamdülilâ yırını. Ğayet rağbetli o. Ebet, ebet, pek rağbetli ve şimdi bilesiñiz, bir yırnı, bir oyunnı oynamağa sizge teklif etmege isteyim, sayğılı bizim bugünki musafirlerimiz. Bizim programmamıznıñ böyle bir qaidesi bar, kelgen musafirnen biz beraberlikte bir oyunnı oynayıq ve sizge bir vazife berilecek, e. Ebet. Pek meraqlı vazifeler olacaq. Biz sizge, baqıñız, çeşit türlü vaziyetlerni aytacamız, Ernest bey, Mavile hanım. Siz, siz ise bu vaziyetke qırımtatar folklorından yaqın kelgen bu mevzuğa bağışlanğan yırnı akapel şeklinde yırlap bermek kerek olacaqsıñız. Bir qaç satır olsa, eki, üç, Nasıl yırnı lâyıq dört. köresiñiz? E, bilemiz ki, asılda siz çoq yırlarnı bilesiñiz, siz Haytarma ansamblniñ solistleri olasıñız, e. Şimdi ise, e, öyle. Şimdi keliñiz baqayıq, demek, nasıl yırlarnı siz bilesiñiz, nasıl yırlarnı siz bilmeysiz. Azır olsañız, keliñiz başlayıq. Ernest bey, azırsız? Azır. Ernest ağamız endi biraz tüşüncege daldı. Bütün yırlarnı şimdi kartotekanı başında aylandırmağa başladı, e. Yaşayış böyle. Demek, böyle. Birinci böyle bir vaziyet, e. Bu tarlada iş, tarlada iş ve nasıl yır, yırnen siz bu vaziyetni Tarlarda. yırlay bilesiñiz? Pomidor saçtım olsun dep, cebim param tolsun dep. Maşallah, maşallah, maşallah. Kelişe. Kelişe, pek yahşı. Sevimli yırlarından birisi. Bu Haytarma ansambliniñ asıl da sevimli yırı ya da. Mavileniñ. A, Mavileniñ. Pomidorlarnı sevesiñiz, e? Saçma. Yırnı sevem. Toydan evel bir gece. Yani toy gecesi degil, toydan evel gecesi. Qınalı parmaq. Qınalı parmaq. Qınalı da parmaqlarını canım. Ses, ses. Esmesin yellerde. Maşallah, maşallah. Ya думаю, будете продолжать. Camige yol. Endi Ernes bey sizge yırladı, elhamdülilâ. Elhamdülilâ ya da Yüksek minare. Eri qare. Buyurıñız, buyurıñız, buyurıñız. Devamı, devamı, devamı. Biz diñlemege isteymiz. Ebet. Sözlerini de Yüksek minare, qaşleri qale, Yüksek minare, qaşleri qale. Efkârımdan çaldırayım kemane dare, Efkârımdan çaldırayım kemane dare. Maşallah, maşallah, maşallah. Pek yahşı. Ve soñki vaziyet, soñki vaziyet. Yaş qorantada bala doğdı. Yaş qoranta. Kiçkenemi? Bala sesleri. Olay bolay kiçkene de, şolay bolay kiçkene. Demek, Fatime, maşallah. Ebet, bizim musafirlerimiz vazifeni becerdiler. Ve şimdi keliñiz endi, Ernes ağamız yırladı. Ebet. Söz belkim de Mavile hanımğa bereyik. Mavile hanım, bugün nasıl yırnı bizge icra eteceñiz? Menim birinci yırım Qara közler. Endi inşallah daa bir türkü azırlene. Amma şimdi sizler içün Qara közler. Demek, yaqın vaqıtta İnşallah. Premyera olacaq. Yañı yır, yañı premyera Vatan sedasında qısmet olacaq, öylemi? Eger çağırarsız, eger alırsız. Mıtlaqa, mıtlaqa çağıracaqmız. Siz endi davetlisiñiz. Demek, buyurıñız sanağa. Künlerniñ bir kününde esti ruzgâr ömrümde, Raat keçken künlerimni perişan etti. Yapraqqa döndi yürek, bu közlerge ne kerek? O nazik baqışlarıñ siñdi qalbime. Qara közler divane yaptılar, qara közler meni izler. Qara közler göñlümni yaqtılar, qara közler, qara közler. Qara közler divane yaptılar, qara közler yoq ettiler. Qara közler derdime çare yoq, qara közler, qara közler. Künlerniñ bir kününde sevgi keldi ömrüme, Yaqıp-yıqıp etrafımnı baqtı yüzüme. Dudaqtan taydı sözler, olar içün kim yüzler? O güzel baqışlarıñnı yüregim gizler. Qara közler divane yaptılar, qara közler meni izler. Qara közler göñlümni yaqtılar, qara közler, qara közler. Qara közler divane yaptılar, qara közler yoq ettiler. Qara közler derdime çare yoq. Maşallah, ürmetli vatandaşlar, Mavile hanım Abkerimova Qara közler ile bizim sanamızda bulundı. Mavile hanım, asıl da qara közler, niçün qara közler ve qaydan bu ğaye keldi, tamam qara közlerge bağışlanıp bu yırnı icra Men de öyle eşittim, pek begendim ve qırımtatar bu yırnı istedim yapmağa. Neçün qara közler? Bilmeyim. Qara Siz eşittiñiz, yani eto Çornıye glaza bu kavermi ya da? Bu kaver, amma. Aydamir Mugu. A, e, öylemi? Ana, biz bir şeyni bilmedik. Öyle de adamlar tüşüneler. Yoq, ne içün qara közler? Qara közler, samimiy közler. Yoq, ne içün mavı közler degil? Mavı közler de, olar da samimiy. Ebet, Qara mavı da közler közler ayrı, samimiy, samimiy. yeşil de közler. Aha. Lâkin mında bir şey bar, mında bir sır olmaq kerek. Rifma bar. Ha, rifma, ana. Demek. Tüsü öyle de rol oynamay, közler, men, nasıl men aytım, samimiy közler olsa, er şey dünyada. Qara sevda, qara közler. Qara sevda, qara közler. Maşallah. Pek yahşı yır, çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. İcra etkeniñiz içün. İşte, Ernes ağamız, sizge şimdi böyle bir sualimiz olacaq, qısmet etse. Bilemiz ki, yoq, bilemiz ki, siz daima toylarda iştirak etesiñiz, siz anda em yırlaysıñız, em çalaysıñız. Eger de sizni toy saibi toyğa davet etse, ne qadar siziñ fiyatıñız bir yır içün? Buyurıñız, Ernes bey. Abdulla. Bir 100 biñden başlap. Ana. 100 biñ. Ernes ağamız endi uyandı. Yoq. Para, qayda para? Para, para. Çoq para. Şimdi endi yaqında. Er kesge ayrı fiyat, öylemi? Yani insanğa köre, e? İnsan bay olsa, demek biraz. Sen maña aşamaya ber, men saña soñ yırlarım. Ay. Tamam, menim, bizim toyumızda da Ernes ağamız bizge böyle. Yardım etti. Yardım etti, kerçekten aytsaq. Pek yahşı toylarnı yaraştıra Ernes ağamız Emir Asanov. Sağ ol, sağ ol. Ernes ağa, Mavile hanım, iştirak etkeniñiz içün çoq sağ oluñız bizim subetimizde, bizim programmamızda. İleride körüşkence sizge dep aytamız. Çoq sağ oluñız. İşleriñizde daima muvafaqiyetler sizge tileymiz. Çoq sağ oluñ. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. İşte, ürmetli vatandaşlar, Vatan ile saba programması devam etmekte ve şimdi meraqlı, meraqlı bir rubrika sizni bekley. Söyle Qırım rubrika siziñ diqqatıñızğa avale etile. Buyurıñız. Tamır, Raim Gafarov. Baharın güzel kününde, Aqqan nehirin ögünde Kiçkenecik fidan çıqtı. Avada uçqan bir qarğa Oturıp qara topraqqa Fidanğa yüksekten baqtı. Dedi, Ey yeşil qardaşım, Çoqlarsam, olursıñ aşım, Qısmetiñ bugün qarnım tok. Amma yarın olursam aç, Eñ yahşısı sen mından qaç, Başqa qurtuluşıñ da yoq. Toqta, qarğa, dedi fidan, Bil, bu topraq mağa vatan, Ondan küçümi alırım. İster çoqla, istersen ez, Qaçmaq aqılıma kelmez, Çünki mında tamırlarım. Tamırlarıñ seni tuta, Uçamaysıñ sen avada, Meni ise bir şey tutmay. Taşır meni qanatlarım, İstegen yerge bararım, İç bir şey meni bağlamay. Sen uç, mağa ise yeter, Begenmegeniñ qara yer. Onıñ içün men yaşarım. O da mağa baqar, besler, Menden meyvalarnı bekler, Atalarım, tamırlarım. Yürekli bir fidansıñ sen, Qorqma, sağa zarar bermem, Tamırlarıñ seniñ sağlam. Acı sözlerimni unut, Ol balaban, küçlü armut, Vatanında qazan sen nam. Bil ki, quşlar ve terekler Er daim bağlı yürekler, Qarğalarıñ ömrü uzun, Yürekte olsun bir umut, Eskiden bar edi armut. İnan onı kördim özüm. Meyvaları ep üstünde, Biz saqlanırdıq tübünde, Yaşam bizge edi güzel. Yazıq ki, tez keçti quvanç, Yeşil terek oldı ağaç, Onı kesti baltalı el. Terekniñ qaldı tek adı, Özü sobalarda yandı, Oldı pencere ve qapı. Ah! dep tüşti yerge terek, Atırlasam, ağlay yürek, Ondan edi balta sapı. Onıñ içün, ey yaş fidan, bu yer seniñ, saña Vatan, tamırlarıñ o armuttan. Tileyim saña Allahtan, dert körme öz pıtağından, balta özüni unutqan. Özüni unutma, saqın, gülleyecegiñ kün yaqın, küçlü terek olur fidan, bunı ayttı qart bir qarğa, küpe olsun er tatarğa, Qırım tamır, Qırım Vatan. Ürmetli teleseyirciler, ne de güzel şiirni bizge Raim ocamız oqudı. Bu demek ola ki, bizim Yüce Rabbimiz ne qadar güzel istidatnı bizim ocamızğa berdi. Pek güzel, biz suqlanamız kerçekten de ve teşekkürler bildiremiz, çünki bizim programmamıznıñ da böyle bir zenginleştirgen qısmı, bu bizim şiir rubrikamız. Ebet, ve asılda mevzumız yahşı edi, yani topraqqa bağışlanğan, Ebet, Raim ocamız. topraqqa, ana Vatanımızğa epimiz bilemiz. Epimiz bilemiz ve epimiz hatırlamaq daima kerekmiz, sayğılı vatandaşlar, bu bizim toprağımız. Bu Vanyanıñ, Petyanıñ topraqları degil, bu bizim topraqlarımız. Biz öz ana Vatanımızda ve daima bunı añlap, hatırlap, ana Vatanımıznı yahşı şekilde baqıp, kelecekte de, qısmet etse, inkişaf ettirmege biz qısmet edecemiz, özümizge böyle bir maqsatlarnı qoymağa kerekmiz. Ebet, tamam böyledir. Ürmetli teleseyirciler, men ise bir ilânnı aytmağa isteyim. Bu bizim Qırım yarımadamıznen ve hususan Aqmescit şeerinen bağlıdır. Bilemiz ki, şeerimizde ve umumen Qırımda tamir işleri alıp barıla, yollarnı tamir eteler, çeşit türlü qurucılıqlar alıp barıla, infrastrukturanıñ inkişafınen alâqalı. Amma bugünden başlap, yani noyabrniñ on yedisinde Aqmescitniñ Gagarin soqağında naqliyat areketi qapatılacaq. Bu aqta malümat şeer memuriyetinde berile, obyektte kapital tamir işleri keçirilecek. Gagarin soqağında naqliyat areketi dekabr on beşine qadar qapatılacaq, dep qayd etile matbuat merkezinde. Ve bizde daa böyle bir haber bar, Qırım paytahtında Salğır yalı kenarınıñ tamirlevi yekünlenmekte. Bu hayırlı haber, men bilesem. Ebet, ebet. Bu aqta qurucı şirketniñ idarecileri haber etti. Obyektte daa 2000 kvadrat metr töşeme taşı ve 150 yol feneri yerleştirilecek. Ayrıca, özen yatağı yanındaki territoriyasınıñ yeşertüvi de yapılacaq. Ne de güzel, endi qısmet olsa, qış mevsimi, küz yekünlense, biz qışqa endi aman-aman adım atamız, öylemi, teleseyircilerimiz, ürmetli? Ve endi qısmet olsa, baar mevsimine kelgende, anda er şey çiçekler açacaq, er yer güllenecek ve kerçekten de Qırımımızda böyle bir dülber müiti yaşaycaq. Ve eñ esası bu, bu temizlikni, bu dülberlikni saqlamaqtır. Çünki biz köremiz ki, yani Salğır boyu er şey dülber yapıldı, tamir etile. Ebet, biz çoq yıllar devamında Bir bunı afta, bekledik. ebet, bir afta, eki afta keçe ve başlana çeşit türlü, yani Pısır pısır obaları peyda olmaqta başlay. Bu özenler asıl da quruyıp kete, em de çeşit türlü yaramay şeylerni anda bıraqalar. Biz daima hatırlamaq kerekmiz, yani bu bizim kelecegimiz, bu, yani bu ekologiya kirlense ve balaçıqlarımız da daima hastalanacaq, özlerimiz de keyflerimiz yaramay olacaq. Ebet. Ve daima bu birevlerniñ işleri degil, bu bizim birinciden işimiz, vazifemiz. Boyun-borcumız, öyle. Ebet, temizlikte er şeyni, temizlikte, yani temizlik imannıñ yarısıdır. Dinimizde de buna büyük bir emiyet ayırıla, öylemi? Etrafımızda daima güzellik olsun, qıymetli teleseyircilerimiz, biz da buna daima qıymet kesmege kerekmiz. Ve bizim endi yavaş-yavaş rubrikamıznıñ da vaqıtı kelmekte. Bizim böyle bir ayrı yerni qaynanamız ala bizim programmamız devamında. O bizge eyi keyfni bağışlay, amma bunen beraber O bizge lezetli yemekni da nasıl pişirmege kerek olğanını añlata. Onıñ ayrı bir sırları bar. Oğluna nasıl kerek, kelinine nasıl kerek. Onıñ içün keliñiz, seyir eteyik, qaynanamız neler azırlay eken bu sefer. Qaynananıñ nesi bar, zurna kibi sesi bar, ürmetli vatandaşlar. Qaynana ile saba siziñ diqqatıñızğa avale etile. Buyurıñız. Hayırlı sabalar, menim altınlarım, elmazlı, zümrütlı dostlar! Bugün sizlernen beraber kene menim Badene Şerpe Mızmız-zade. Bugün sabalıqnı kene ötmeknen başlaymız. Sabalıqqa hamır aşlarını aşamaylar. Bunı kim dedi? Kelinim dedi. Amma biz degil. Onıñ içün bugün biz mına böyle bir aş yaparmız. Şimdi oña lavaş deyler. Amma lavaş bu bizim adı degil. Aslında bu takos. Evel-ezelden bizim çobanlarımız tap tarlalarda on pişire ediler. Soñ evde aş pişirgende, misal içün çiberek pişirgende çetçikleri qala edi. Soñ daa rametli bitam onı böyle açıp, mına bu takoz dep onı yapa edi. Onıñ içün biz, bizge ne kerek? Mına böyle azır yufqa, pişirilgen endi, penir, yeşillik, qaymaq, mayonez, payonez öyle şeylerni men begenmeyim. Onıñ içün bizde qaymaq, sarımsaçıq, soğançıq, rametli bitam ne dey edi? Soğannen biber aşnı yaraştırır. Alamız böyle bir, onı bölemiz, bu yapraqnı. Dörtke bölemiz. Çünki pek balaban olsa, biraz oñaytsız olur. Dörtke bölemiz. Nelerini azırladıq. Soñ penir alamız. Onı kesemiz. Böyle pek ufaq olmasın. Pek ufaq olsa, iç de duyulmay onıñ lezeti. Mına böyle alamız bunı, üstüni yaqamız, acımayıp yahşı etip yaqamız. Böyle tizip qoyamız. Mağdanoz. Oğlumnı sevgen taraqot. Onı pek seve. Böyle sarıp qoyamız. Onı dadı daa güzel olması içün mına böyle biraz onı qızartamız. Sarı yağ da ebet. Oğlum bunı pek seve. Biraz. Vay, sarımsaq qoşmağa unutqanım. Qartlıq belâsı. Elbette, sarımsaq bu onı eñ güzel şeylerden. Sarımsaq. Aytam da, güzel de bu programma raatlıq künleri çıqa. Onıñ içün can yürekten ne sarımsaqtan, ne soğandan çekinmem. Olarnı da qullanırım. Men keldim, nasıl evge kelgenimi bizge, işte, aytayımmı? Oğlum bir kün keldi, daa evli degil edim, keldi de, anam, dey, men evlenecek olam. Oy, ne ise, közümiz aydın. Amma, dey, menim soñ ne vaqıt barıp qudalıq etecemiz? Yoq, anaçığım, başta men onı evge ketireyim de, sen baqarsıñ. Aydı, yahşı. Soñ ekinci kün ketirdi üç qız. Alla-alla, ne yapayım endi? Üç qız keldi, tanış oldıq. İşte, laf ettik, çay-qave içtik. Soñ o qızlarnı ozğarmağa ketti. Evge qaytıp kelgen soñ menden soray. Soñ, anam, qaysı biri menim kelinim, sen bilesiñmi? Elbette, dedim. Eñ arıq sarı soyu. Kerçekten, anam, sen de men kibi onı bir kereden, bir baqıştan begendiñmi? Ebet, oğlum, dedim. Kerçekten desem, evimizge kirgennen zıtıma tiyip başladı. Olarnı aylandırayıq bu tarafqa, eki taraftan qızarılsın. Ana. E, bu pişkencik men kelinime de yapayım bunı. Canı ağırmasın, onı da. Ona biraz qoyam. Mına bu birisi ise kelinime. O sabahtan sarımsaq pek sevmey, onıñ içün oña soğan qoyarmız. Mına böyle etip. Böyle olsun. Ana, azır. Ah, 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 ah. Kerçekni aytsam, bu italyanlar bizden çoq şey aldılar. Olarda da takos degen bir şey bar. Bu kelinime onı işte biraz qızartayım, amma yağsız, yağsız, çünki o diyetanı delisi. Mına misal içün, pita, pita degil, pite, takos degil, takoz. Episi tatarlardan alınğan. Oldım şu. Ana, oldı. Kelinim de quru qalmasın. Üstüne de oğluma bile böyle güzel olsun dep onı sevimli otlardan qoyarım. Kelinim de quru qalmasın. Ana, sayğılı dostlar, bugünki sabalağımız azır. Aşıñız tatlı olsun! Ürmetli vatandaşlar, Qaynana ile saba rubrikasını biz seyir ettik. Keçten de. Qaynanamız öz işini yaptı, keyfimizni köterdi. E, men küle-küle toydım. Şişti. Şiştim desem de yañlışmam. Lâkin, Allağa şükürler olsun, menim qaynanam yahşı, maña yahşı yemeklerni yapa, yahşı sabalıqlarını ete, men ğururlanam. Lâkin, bizim Er de bir programmada qaynanamız. bunı aytmağa kerek, bu şart. Oldı, oldı, söz berem, endi aytacağım. İşte, ürmetli vatandaşlar, programmamız devam ete, Vatan ile saba programması devam etmekte ve biz sizge hatırlatamız, bizim radiomızda şimdi meraqlı-meraqlı nağmeler ve haytarmalar yañğıramaqta. Qoşmaydı 978 132 32 12 nomera boyunca bizim radiomızğa telefon açıp, öz dostlarıñıznı, soy-aqrabalarıñıznı, qardaşlarıñıznı hayırlay, selâmlay bilesiñiz ve, elbette, türkü bağışlay bilesiñiz. Bizim vatandaşlarımız, bizim hadimlerimiz künde 24 saat devamında sizler içün çalışalar, onıñ içün bizge qoşulıñız ve bütün Qırımğa selâmlarnı yollañız. Vatan sedası aqqında lafımız bitti ve biz endi aman-aman Millet telekanalınıñ inkişafına endi de keçeyik. Men bilesem. Ayrı alda biz aytqan edik, bizim telekanalımız yañı leyhalarnı taqdim etti, biz buna pek quvanamız. Ve neni aytmağa istermiz, biz balaçıqlarımızğa da ğayet böyle bir güzel emiyetni bermege tırışamız. Bizim mühbirlerimiz Balaland degen bir meraqlı balalar içün programmanı teşkil ettiler. Onıñ çerçivesinde çeşit türlü meraqlı ve zevqlı olar rubrikalar yapalar. Balaçıqlar pek böyle bir emiyetli şekilde bu vazifege yanaşalar, biz de buna quvanamız. Bizim programmamız devamında da çeşit türlü multfilmlerni seyir etmege imkânımız bar. Men bilesem, endi er raatlıq künü siz kencileriñiznen ekran qarşına oturıp, bizim multfilmlerimizni seyir etmege olasıñız. Ve biz bu imkân yaratılğanına ğayet memnünmiz. Öylemi, Abdulla? Ebet, Fazime, pek doğru ayttıñ. Ne içün? Çünki, ürmetli vatandaşlar, mekteplerde, bala bağçalarda ana tili ögrenilmey. Ana tili qorantadan başlay. Eger de qoranta azaları öz ana tilimizde laf etseler, küçük balaçıqlarımız da ana tilinde laf etecekler ve ana tili daima inkişaf etecek ve, qısmet etse, ğayıp tillerden birisi dep sayılmaycaq. Çünki bilemiz ki, ana tilimiz şimdi böyle bir kergin bir aldadır. Eger de biz şimdi bizim balaçıqlarımızğa ana tilimizge, ana Vatanımızğa bu sevgini aşlasaq, ögretsek, kelecekte tek bizim halqımız degil de, başqa millet vekilleri bizim qırımtatar tilimizde laf etecekler. Şimdi keliñiz, ürmetli vatandaşlar, ep beraberlikte qırımtatar tilinde multfilmni Ep beraberlikte seyir eteyik. Buyurıñız. Er şey mına böyledir. Biz ketmege isterdik, gemige yetiştirmezdik, Eglengendik, kelgendik, ketkendik, buña kederlengendik. Yalıñız qaldıq, endi nasıl çıqacamız, mında qalacamız, nasıl olacamız? Amma biz er şeyden qolay-qolay keçtik, Ögümizden oğursızlıq keçti ketti. Yolumız pek uzun, tek ögge, O bizni ketirecek ğalerege. Endi ana o Momprosem adadan ketken soñ, biz tez-tez İndistannıñ yalısına kelip çıqarıq. Ne demek tez-tez, Mobi? Bellesem, buna bir-eki ay keter. Venedikke kelmek içünmi? Yoq, yoq, İndistanğa, Diva. Tap eki aymı? Bu ne, şaqa? Tap o qadar deñizde olmağa yasaq, soñ tenim qurur, tüklerim ise bürüşecek. Pek yahşı ğayatsız! Bizge Divağa oşağan bir uçaq uydurıp yapmağa mümkün. Siz maña oşağan bir uçaq yapacasız? Bellesem, o senden daa yahşı olacaq. Bu imkânsız. Ana o adada toqtayıq. Bizge uçaq qurmaq içün ne kerek, anda er şeyni taparıq. Men yapıp olurım. Men o uçaqnı tez-tez qurarım. O ne yapa? Bellesem, tezden bunı añlarıq. Soñ ne dersiz? Men onı asıl begenmeyim. Amma Pio o uçıp olmaz da. Vay, bunıñ aqqında tüşünmedim. Belki uçaqnı ind qamıştan yapıp baqayıq? Pek yahşı ğaye, Mobi. Keliñiz, ind qamışnı tapayıq. Ay! Bunı kim yaptı? Biz degil, Diva! Kim meni sılattı bilmegence, iç bir yerge barmaycamız. Kim olsañ da, üçkece sayam ve tez çıq. Bir. Bellesem, atıcı balıqnen bağlı. Eki. Olar suvnı sepeler ve böyle etip av tapalar. Eki yarım. Belki balıq seni böçeknen oşattı. Üç. Demek sen meni böcekke oşattıñ? Sen ne, bir şeyden qorqmaysıñ? Yoq, añlamadıñ. Men seni köbelekke oşattım. Pek dülber köbelekke. Dülber ve lezetli köbelekke. Qasevet etme, Diva, bellesem o seniñ qırmızı bağını kördi ve onı köbelekke oşattı. Aysa ne içün seni çıbınge oşatmadı? Qana, yeter, tavşan, onsız da epsini bezdiresiñ. Ürmetli balıq, bizge ind qamışnı tapmağa yardım etersizmi? Ebet, yardım eterim. Peşimden keliñiz. Meni belli şahıslarnen çoq kere adaştıra ediler, böceklernen ise iç bir vaqıt. Mına ind qamışı. Şimdi añlatıñızçı, eger aç olsañız, siz özenge yaqın olğan böcekke suv sepesiz, soñra onı aşaysız, e? Meraqlı! Bazı vaqıt zayıf atasız. İç bir vaqıt. Maña er kes Vilgelm Telge oşaysıñ dey. Demek, eger yalıda kimseni körseñiz, onı bir kereden yıqasız, e? Ebet! Maña nişan tapıñız, soñ kösteririm. Yaqınlaşıñız, yaqınlaşıñız! Em de nişanlarğa atıñız, becerseñiz, ebet. Mmm! Mmm! Oho! Ha-ha-ha! Ne de güzel, aferin! Amma o tek suv sepe de. Bunı er kes yapıp olur. Sen yapıp olmazsıñ. Elbette olurım, bu qolay da. Öylemi? Aysa sekir ve isbatla. Hı, qolaylıqnen. Şimdi kösteririm. Saqt ol, uzun qulaqlı, mında teren degil. Qana, olğanını kösterçi. Fü! O! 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 Sen pek zayıf atasıñ. Bu oyun olsa, sen yeñer ediñ. Ha-ha-ha! Çünki er kesni ıslatır ediñ. Ha-ha-ha! Zayıf attıñ, çünki suvnıñ qırılmasını közge almadıñ. Nasıl qırıl, ne? Qırılmasını. Şimdi añlatırım. Küneş nurları avadan suvğa tüşse, ya da qıyışa, ya da qırıla. Bunıñ içün diqqatlı olmaq kerek. Endi sen tırış! Fu! Ay, zayıf attıñ! Nişannıñ yanına da yetmediñ! Kerçegi aytsam, men saña atacaq edim. Öyle olsa, pek yahşı attıñ! Aydı, oynamağa yeter, iş baqmağa kerek. Başta kiçik uçaq qurarıq, o çalışacaqmı? Eger o maña oşasa, demek yahşı çalışacaq. Bizim uçağımız uçsın dep qanat yapmaq kerek. Olar aylanmaq kerekler, bunıñ içün eki köpçek quracamız. Bir köpçekni tavşan aylandırsın, ekincisini Pio. Añladıq! Bu pervane, ayaqmaşna yardımınen aylanacaq, onı Mobi aylandıracaq. Men ayaqmaşnanı aydamağa bilmeyim. Qorqma, Mobi, tek pedallerni aylandıracañ. Hım, ho-ho-ho-ho! Uçaqnıñ quyruğı dümen işini yapacaq. Atsız, bu seniñ işiñ. Bu tahtaçıq boştır. Elbette, çünki pek quvandı. Men ise pilot olacam. Ya men? Men ne yapacam? Sen ise, Diva, stüardessa olacañ. Ayvanlar ava yollarında dülber bir stüardessa ol. Yahşı, kapitan. Tavşan, eki ucunı bir qolunen tutsañ, qolayca olur. Men de bunı tüşündim. Mına. Pek yahşı, endi ise sınavnı keçireyik. Ya onı kim aytacaq? Men bilem, qana bekleñiz. Ha! Baqsañızçı, balalar, uçaqnı kim sınaycaq taptım. Ya eger istemeseler? Bellesem, olar uçaqnı sınarlar, eger de yoq deseler, soñ atıcı balıqqa keterler. Ana saña, ğaliba maña musafir keldi. Qana baqayıq. Tamam şimdi üyle vaqıtı. Uçaq! O yahşı çalışa. Endi balaban soyunı quracamız. Biz Venedikke pek tez kelirik. Kenceler, bu sizge. Kettik, Diva, biz özenden uçaq içün in qamışını alacamız. Mmm, nedir bu? Voo! Belki de kirmek kerekmiz? Ne dersiñ, uzun qulaqlı, qorqmaysıñ? Yeter, maña uzun qulaqlı aytma! Yahşı, uzun qulaqlı. Baqıñız, balalar, atsız bir şeyler taptı. Yoq, mence, bu büyük ağañ degil. İç bir tabiat aqqında kitapta böyle balaban tavuq yımırtasını körmedim. Belki de bu tavuq yımırtası degil. Aysa nedir bu? Kitler yımırta qozlamaylar. Maña su ketirip olursızmı? Men pek susadım. Yoq. Men özüm özüme suv ketiririm. Pek hucur! Ne içün stakanda suv dalğalana? E, hucur! Stakan içinde çoq dalğaçıqlar peyda oldı. Biz acele saqlanmaq kerekmiz. Atıcı balıqnıñ nişanı onıñ diqqatını alır. Özenge çapayıq. Balalar, şimdi toqtamaq kerekmiz, çünki atsız artta qaldı. Yoq, dinozavrge patlav atmağa olmay, çünki bir kimse yaralanır. Em qamışını alıp suvğa sekiriñiz. Ne? Añladım. Olar suv astında saqlandılar ve ind qamıştan nefes alalar. Men bu areketni bilem. Maña tek ind qamışnı taşlarnen qapatmaq kerek. Soñ olar andan tez-tez atılıp çıqarlar. Şimdi olar çıqarlar. Aytmaq isteyim, balalar, nefessiz çoq oturmağa yahşı bilesiz. Bir, eki, üç. Ne içün o suvnı begenmedi? Siz oña qaynaq suvnı septiñiz? Aysa añladım, ne içün öyle tez qaçtı. Sağ oluñız, balıq, bizge yañı areketlerni ögrettiñiz. Bir şey degil. Endi keliñiz uçaqnı qurıp bitireyik. Soramaq isteysiñ, ne içün atıcı balıq laf ete edi? Dostum, bunı bilmeyim. Men bilem, çünki o multfilm qaramanı. Yoq, bu şaqa edi. Uçaq azır, episi minsin! Uçmağa azırsızmı? Uçamız! Böyle suratnen biz Venedikke bir afta içinde kelirik. Ebet, eger men esimni coymasam. Aytsaçı, Diva, ne içün sen o böceklerge küçük şemsiyeçikler berdiñ? Belledim, sanki bu pek yahşı bahşış. Em de ana o atıcı balıqtan intiqam almaq istedim, meni ıslattı da, ha-ha-ha! Ayvançıqlarnen güzel multfilmni biz şimdi seyir ettik. Men eminim, balaçıqlarımız da begengendir. Ekranlarnıñ qarşına böyle bir oturıp, diqqatnen baqqandırlar ve ne eñ esası, qırımtatar tilinde, bizim ana tilimizde bu multfilmimiz yañğıradı. Ebet, ürmetli vatandaşlar! Qırımtatar tilinde biz multfilmni şimdi ep beraberlikte seyir ettik ve nevbetteki musafirimizge de vaqıt keldi. Keliñiz, Fadime, tanış eteyik, taqdim eteyik bugünki musafirimizni. Demek, ürmetli vatandaşlar, bugün bizim studiyamızda Qırımtatar devlet akademik muzıkalı-drama teatrınıñ aktörı Refat ağa Seytablayev efirimizge teşrif buyurdı. Selâm aleyküm, Refat ağa, nasılsıñız? Aleyküm selâm. Şükür, yahşım. Hoş keldiñiz efirimizge. Sağ oluñız. Bugün raatlıq künü, bazar. Keyfiñiz nasıl? Asıl da raatlıq künleriñiz nasıl keçe, Refat ağa? Aktörlarnıñ raatlıq künleri nasıl keçe? Pek meraqlı. O, bilesiz, bir lâtife bar. Bir dostu telefon aça, Nasılsıñ, qaydasıñ, dey. Sen körmeysiñ işte. Ya bugün, dey, raatlanam, dey, raatlıq künü, dey. Ya evde ne yapasıñ, dey. Ana, beton qarıştıram, dey, azbarım beton yapacam, dey. Bizde raatlıq künü, biz çalışamız, e. Azbarda da qurucılıq da bar, bir şeyler, bir şeyler yapmaq kerek. Maşallah, maşallah, Rifat ağa. İşte de şimdi endi fırsattan faydalanıp, qısmet olsa, bu aynıñ soñunda teatrimizniñ 30 yıllığını qayd etecegimiz ve 28-nde de Arzı qız efsaneniñ esasında spektakl olacaq, işte, Eki dülber suvğa keter. Teatrniñ 30 yıllığı dep ayttıñız, Rifat ağa, asıl da nasıl bir şekilde siz qayd eteceñiz, bu teatrde olacaqmı ya da belkim de başqa bir salonda olacaq, neler beklenile ve kim davetli bu tedbirge? Men endi er kesni davet etem, işte, endi bu aqta da ayttılar, ebet, ebet, teatrde olacaq, bizim milliy teatrimizniñ sanasında eki tedbir anda olacaq, işte, bu tantanalar, yubiley, işte. Kiçkene olsa da. Aslında bu teatr sanatı aqqında aytqanda, bu 30 yıllığı ne içün? 89-ncı yılda teatrımız açıldı, 90-ncı yılda aprelniñ on beşinci künde Arzı qıznen açılğan edi bizim teatrımız. Amma umumen netkende işte teatr sanatı degil de, umumen teatr medeniyetimiz bizim nede Qırımda bek ne nasıl aytayım, bek devamlı tap Milâttan önce başlanğan edi bu teatr temaşalar. Men kelgen sayın mında Millet kanalında aytam, tarifleyim bu aqta endi. Seyirciler de biledir endi. Ebet, ne qadar aytsaq azdır. Aytayıq, aytayıq, teleseyircilerimiz de biznen beraber yañı-yañı malümatlar ögrensin. Bizim halqımız içün ebet teatr sanatı bek bir, nasıl aytayım, daima meraqlı. Elbette. Böyle em milâttan önce bar edi, işte, mına, Hersones yani şimdiki Aqyarda, anda balabandan balaban bir amfiteatr, üç biñden ziyade seyircilerni qabul ete edi, kirmege mümkün edi. Ebet, bizim ecdatlarımız qatnay edi, andan-mından ketirmey ediler, bizim tavrlarımız, bekim kimereli, işte, bara ediler. Attilanıñ yanında, Attila, bizim Qırımımız Attilanıñ devletine kire edi, işte. Siz meni toqtatmasañız, men şimdi çoq başlarım laf. Yoq, bir şey degil, Refat ağa. Eñ müimi daa bu bu yılda Tartüf spektaklini qırımtatar tiline tercime etip, işte Bağçasaray, Bağçasarayda taqdim etken ediler bu. Ve bu da bir işte, bu yıl 250 yıllıq. Maşallah. Pek yahşı. Alla yardımcı olsun. Refat ağa, böyle bir sual. Siziñ ömrüñizde, siziñ yaşayışıñızda Teatr nasıl bir rolni oynay? Teatrsız siz öz ömrüñizni tasavur etip olursıñızmı ya da yoq? Endi bilmeyim, men endi yaş bala, bala degilim, endi zenaatımı deñiştirmege İstegim de yoq. Qıyın. İnsannıñ eki bir bahtı olmaq kerek. Birinci, ebet, bu temeldir, bu qoranta, bala-çağa, ömür arqadaş, ebet, soy-sop, dostlarıñ. Ve ekinci, ebet, baht, bu iştir, sevimli iş. Men, ebet, teatrni bek sevem. Teatrde çalışqanım da endi birinci künlerinden olmasa da, birinci aylarından teatrdem, işte, şükürler olsun. Men bir, bir daqqa degil de, bir ange bile ne şübem yoqtır. Şükürler olsun, men Milliy teatrniñ hadimi, Milliy teatrniñ artisti olıp çalışqanıma çoq, menim içün pek büyük bir şereftir o. Ep ğururlanam. Siz bahtlı insansıñız, çünki sevimli işnen oğraşasıñız, öylemi? Ebet, ebet. Refat ağa, bizim böyle bir sualimiz olacaq. Afta devamında ğayet böyle bir rağbetli şekilde em içtimaiy ağlarda, em de Millet telekanalınıñ haberler yayınında da böyle bir Haber peyda oldı, Milliy teatr adını deñiştirecek. Öylemi? Üç namzet belgilendi, bu aqta tarif etiñiz. Bu aqta endi çoqtan berli laf kete, işte, endi bilmeyim, er bir teatr ille bir bir insannıñ adını taşımaq kerek dep, bu şart degildir. Amma men endi ne, menden sorağan ediler, eñ lâyıq menim içün, men bellesem, bu Ümer İpçi. Em aktör, em rejissör, em dramaturg, em vaqıtte onıñ rehberliğinde bu cenkten aldın, sürgünlikten aldın teatrımız kerçekten de pek inkişaflı, pek küçlü teatrımız bar edi. Artistler de küçlü, istidatlı ve repertuar bu teatrnıñ yüzüdir, deyler. Er bir professional teatrnıñ repertuarğa baqıp, işte, mümkün çoq şey aytmağa teatr aqqında. Ve o vaqıtte, o devirde, işte, bu on, on beş yıl, kerçekten de bizim teatro sanatımıznıñ teatr bir renessansı oldı. Pek yüksek seviyede edi. Er bir taraftan ve Avropa dramaturgiyası, türk tilli halqlarnıñ dramaturgiyası oynaldı. Ebet, şunen beraber bizim milliy dramaturgiyamız da inkişaf etken edi. Bu yıl da endi kene de köresiñ, tek yubileyler, bu yıl da bizim temelini qoyğan, işte, nasıl aytayım, bizim belli dramaturgımız, tamam bu devirde aytqan devirde çalışqan, bu Yusuf Bolatnıñ 110 yıllığını qayd etilecek, inşallah, bizim Azırlıqlar köresiñiz, demek ki. Ebet, teatrde de. Aytam da, mına Yusuf Bolatnıñ bu Arzı qız pyesasınıñ esasında Pek yahşı. Bu şimdi spektakl olacaq, spektakl bu pyesanıñ esasında işte. Refat ağa, bilemiz ki, şimdi teatr yañı aktörlarnı qabul etti. E, şükürler Bu olsun. aqta. Bu daima böyle olmaq kerek, işte, endi bizler de endi ebediy degilmiz, işte, bizim de bir vaqtımız kelir, işte, bilmeyim. Aslında, nasıl aytam, endi emekli olsañ da, çoq böyle bir misaller mümkün ketirmege. Mına Zeldin keçken yılmı, o birisi yıl keçindi, işte, 101 yaşında kelip keçindi. Amma Aroseva 95 yaşında olğanda, Bu Rusiyeniñ neleri, teatr artistleri. 95 yaşında olğanda on beş spektaklniñ, yani temaşanıñ baş rollerini oynağan bir artistka edi. Şaşılacaq şey. Onıñ içün bir, bir türlü bir, nasıl aytam, sıñır yoqtır. Deñişmeler bar. Yaşlar keldi, em yırlaylar, em oynaylar, işte, em balet artistleri, işte, bir qaç adam alındı, ne, drama artistleri alındı. Siz olarnen tecribeñiznen paylaşasıñızdır. Bir şeyler sorasalar. Olar gençler keleler. Ebet, mesleatlar berem, işte, bir, bir yañlışlıqlar, bir şeyler olsa, ebet, aytamız. Bizlerniñ de öyle, bizler de bir vaqıtları yaş edik, işte, bizlerniñ de. İşbirlik alıp barılmaq kerek, öylemi? Abdulla, anda bir şeyler. Ebet, men Refat ağa azırlanam bir yahşı bir şeyge. Yani bizde böyle bir qaide bar, biz musafirlerimizge bir vazife beremiz ve efirde bizim musafirimiz bu vazifeni becermek kerek. Yani bu bir oyun. Oyunnı siz qabul etesiñizmi, Refat ağa? Ebet, ebet. Men sizge şimdi, Refat ağa, bir monolognı berem. Siz tanış oluñız, men ise bir oquyıp çıqayım bizim vatandaşlarımızğa, soñra vazifeni men añlatırım. Oqumaq kerekim. Siz bir qaç janrlarda bunı oqumağa kerek olacaqsıñız. Janrlarnı men sizge şimdi aytıp berecem, Refat ağa. Ya ne evel aytmadıñız? Evel aytmadıq, çünki bu böyle... Bir imtian. Bu imtian degil, ocam, bu böyle bir oyun olacaq. Yahşı. Şimdi janr komediya, komediya şekilinde Refat ağa bunı oqumağa olursızmı yoq? Ebet, bilemiz ki, siz olursız, Refat ağa. Siz, bu siziñ içün bu böyle. Komediya, o da bir, nasıl aytam, böyle baqqanda işte qolay, a, çıqamız bir buçuq, eki saat işte devamında şeñlendiremiz seyircilerni, a, ne, ondan da qolay şey barmı? Komediya da mürekkep, o da bir ağır mesele. Facia da özüncesine bir. Komediya janrında netmek kerekim, oqumaq kerekim. Ebet, ebet. He-he, yaz tatili bitti, küz keldi. Men sevimli mektebime aşıqtım. Er yerde balalarnıñ şeñ sesleri eşitile. Sınıfdaşlarımnen körüşkenime pek sevindim. Sevimli ocama çeçekler bağışladım. Er kes tatilde körgenini ikâye ete. Maña da sınıfdaşlarım, Sen de ayt, sen de ayt, dediler. Men yaz tatilinde. Maşallah, maşallah. Pek yahşı. Aydıñız, facia bir facia olsun, ayt. Yaz tatili bitti. Küz keldi. Men sevimli mektebime aşıqtım. Er yerde balalarnıñ şeñ sesleri eşitile. Sınıfdaşlarımnen körüşkenime. Pek sevindim. Sevimli ocama çeçekler bağışladım. Er kes tatilde körgenini ikâye ete. Maña da sınıfdaşlarım, Sen de ayt, sen de ayt, dediler. Men yaz tatilinde. Maşallah. Maşallah. Triller janrı. Triller. Triller? Bu ne demek? Kinomı? Kino, e, böyle ciddiy bir. Yaz tatili bitti. Küz keldi. Men sevimli mektebime aşıqtım. Er yerde balalarnıñ şeñ sesleri eşitile. Sınıfdaşlarımnen körüşkenime pek sevindim. Sevimli ocama çeçekler bağışladım. Er kes tatilde körgenini ikâye ete. Maña da sınıfdaşlarım sen de ayt, sen de ayt dediler. Men yaz tatilinde. Maşallah. Ve soñki, elbette, janr degil, Refat ağa, bu janr degil, vatanperverlik duyğusı. Yani vatanperverlik böyle bir metin olsun. Bu eñ qıyın. Yaz tatili bitti. Küz keldi. Men sevimli mektebime aşıqtım. Er yerde balalarnıñ şeñ sesleri eşitile. Sınıfdaşlarımnen körüşkenime pek sevindim. Sevimli ocama çeçekler bağışladım. Er kes tatilde körgenini ikâye ete. Maña da Sınıfdaşlarım, sen de ayt, sen de ayt, dediler. Men yaz tatilindeyim. Maşallah, maşallah, Rifat ağa. Pek yahşı oldı. Tecribe, yani körüne, mütehassıs. Çoq sağ oluñız, Rifat ağa. Pek yahşı oldı, siz becerdiñiz. İnşallah, ileride eger çağıracaq olsañız, meni bir aldın-aldın aytırsıñız. Qısmet etse. Çoq Refat ağa, bilemiz ki, Vatan ile saba programması çerçivesinde Kerçek şaqa rubrikasınıñ reberligi siz olasıñız. Bu küçük bir rubrika aqqında ve pek böyle emiyetli, şimdiki vaqıtqa kerekli bir rubrika aqqında bir qaç söz sizden eşitmege isteymiz. Ebet, bizim halqımıznıñ baş, ne başına çoq facialar, çoq müşküllikler keçti, amma bir şeyge baqmadan öz ruhunı, öz Milliy menligini coymadı halqımız. Ne içün? Çünki şaqalar, bir bir quvançlı vaqialar, bu daima bir yoldaş edi. Bir şeyge baqmadan. Ebet, sürgünlikte de olsalar, ep bir, men bir kere bir foto süret rastkelgen edi, Uralda bir baraklar tura, baraklar körüne, balaçıqlar, üç-dört nesilniñ temsilcileri işte, ne, kerçekten de bir tarihiy foto. Ve bizim aqaylarımız gaz-aguz domino oynaylar. Ebet, şaqalarnen keçedir, bir şey, bir şey. Men babam hatırlayım, sözüm ağır kelmesin, keçindi. O çoq qıyınlıqlar kördi. Ne, almanlar kelgen soñ, endi ne, cenkniñ soñuna taban, işte, endi bu endi sır degil, işte, onı alıp kettiler nege, Almaniyağa. Almaniyadan keldi, işte, Beş-on yıl qıyınlıqlar, işte, bu halqımız sürgünlikte edi, anasını taptı, menim bitam, işte, alapçelerim taptı, işte, endi qarbam endi keçingen edi. Kene de bek çoq lâtifeler ayta edi. Yani, rusça aytqan kibi, prisutstviye duha, yani, daima bir, böyle bir, işte, nasıl aytayım, aytacağım, bu yayın da çoqtan berli isteymiz olğanını, em de olmaq kerek, çünki Şaqalar olmaq kerek işte, bu bizim yoldaşımız. Elbet, ayat tarzımız. Ebet, e. Kerçekten de bu rubrika, Refat ağa, bizim programmamıznı yaraştırdı. Endi bizim vatandaşlarımız pek begenip qaldılar bu rubrikanı. Endi sabırsızlıqnen cumaertesi ve bazar künlerini bekleyler. Ve bundan da ğayrı, qısmetse, Millet telekanalında da böyle kibi bu rubrikalar qısmetse kösterilecek, tekrarları kösterilecek. Çünki şaqa bu Bir istegim bar, bağışla sözüm böleyim, eliñ yürsin. Bek, mına, nasıl aytayım, kerekli seviyede, kerekli bir munasebetnen netmek kerek, işte, bu qarşılamaq kerek bu neni, bu yayınnı. Er bir lâtife, mına, 100% er kes külecek, er bir lâtifeniñ, yani bizde teatrde er bir ne spektaklinde özüniñ bir seyircisi bar. Kimer begene, kimer begenmey. Aynı şu şey bunda da olacaq. Ebet, anda da kimerler özüni tanırlar, çünki bu ayattandır, bu, bu ne mündericesi, işte, bu, anda vaqia, bu vaqialar Ayattan alınğan, ebet. Refat ağa, ne yazıq ki, bizim subetimizniñ vaqıtı soñuna kelmekte. Biz sizge çoqtan-çoq teşekkürlerimizni bildiremiz. Sağ oluñız. Bugünki subetimiz içün, bizim meraqlı rubrikamız içün çoq sağ oluñız. Siz de sağ oluñız, davet Ve bizim vatandaşlarımızdan sağ oluñız sizge dep aytamız bu yahşı bir rubrika içün ve kelgeniñiz içün. Çoq sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Ürmetli vatandaşlar, şimdi keliñiz ise Kerçek şaqa rubrikasını beraberlikte seyir eteyik, soñra qısmet etse bu studiyamızğa qaytıp, meraqlı-meraqlı mevzular aqqında fikir yürsetecemiz. Buyurıñız. Mına hastalıq defteri. Yahşı, qarba, yahşı. Maña baqıñız. Bir qomşum bar. Elliden ziyade qoy tuta. Şeerde yaşap qoy tutarsıñmı? O sasıñdan aytam da, şaşmacaq şey. Bu tarafta da tavuq. Ne bir qomşum tavuq tuta. Sabadan aqşam, toqtasa, sabadan aqşamğace kokoreko, kokoreko. Bu taraftan qoylar, be, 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 bu taraftan tavuqlar. Kokoreko, kokoreko. Bu da az olğanda, apayım da, apayım da endi, ey, aytmağa kelem, bek, bek lafazan, şaşmacaq. Ağzıñıznı açıñız, qarbaba. Pek yahşı. Ağzıñıznı açıq tutuñ. Hanım, yarım saattan berli ağzımnı açıp oturam. Bir şeyler olacaqmı şu? Qarbaba, siz ağzıñıznı açıp oturğanda, hastalıq defteriñizni oqumağa mende imkân ola, añladız? Aha! Yahşı. Milliy teatrimizniñ sanat ustaları ne de güzel bizge keyfni bağışlaylar, ürmetli teleseyirciler, biz küle-küle qattıq desek de olur, ne de güzel bizge keyfimizni köterdiler, biz pek quvanamız. Şimdi, ürmetli vatandaşlar, bilemiz ki, Millet telekanalında bu raatlıq künlerinde pek çoq programmalar sizler içün azırlanmaqta ve yaqın vaqıtta endi olar kösterilecek. Şimdi qısqa bir şekilde men sizge nasıl programmalar satqaçta olğanını aytacam. Heşteg işte programması bu sefer Aqyarğa yol ala. Bazar künü, yani bugün saat on ekide Heşteg işte programmasını, sayğılı dostlar, qaçırmañız. Bundan da ğayrı, vatandaşlarımıznen sevilgen programmamız, programmamızdan ğayrı sevilgen Nuredin ağamız, yani Yayla boyu programması aqşam saat yigirmide seyretmege unutmañız. Bugün mında yazıla ki, halq türkülerini ve olarnıñ manasını bilgen, yırlağan Zeliha Çerkezova saqlanıp qalğan hatırlavlarınen paylaşıp, ailesi, icatları aqqında ikâye etecek. Yani, sayğılı vatandaşlar, bugün saat yigirmide Yayla boyu programmasını Nuredin Nezir ile qaçırmañız ve daima biz ile oluñız. Ürmetli vatandaşlar, biz ise devam etemiz. Şimdi keliñiz, küçük bir muzıkal eserni beraberlikte diñlep, soñra bizim studiyamızğa qaytacamız. Biz ile oluñız. Seyir etemiz. Ömürdiñ qaqqan esigin arman tuğan jer, Үкілеп taqqan esimimdi alğan tuğan jer, Şırıldap jatqan besigim. qalğan tuvğan jer. Balğın denem balqığan, şad köñilim şalqığan tuvğan jer. Anaşımnıñ aq sütü toprağınan añqığan tuvğan jer. Oyun quıp aunağan, yüregimdi baurağan tuvğan jer. Keñ dala sav äkemniñ quşağınan aumağan tuvğan jer. Tuvğan jer. Asqar tau atam malında baqqan tuvğan jer. Aq jürek əjem barın jaratqan tuvğan jer. Keler dep botam, damıldap jatqan tuvğan jer, ay. Balğın denem balqığan, şad köñilim şalqığan tuvğan jer. Anaşımnıñ aq sütü toprağınan añqığan tuvğan jer. Oyun quıp aunağan, yüregimdi baurağan tuvğan jer. Keñ dala sau äkemniñ quşağınan aumağan tuvğan jer, tuvğan jer. Balğın denem balqığan, şad köñilim şalqığan tuvğan jer. Anaşımnıñ aq sütü toprağınan añqığan tuvğan jer. Oyun qoyıp aunağan, yüregimdi baurağan tuvğan jer. Keñ dala sav äkemniñ quşağınan aumağan tuvğan jer, tuvğan jer. Ürmetli vatandaşlar, yaqın vaqıtta bizim studiyamızda meraqlı, meraqlı musafirler olacaq. Kimler bular aceba? Şimdi siziñ fikiriñizge böyle sualler kelmekte. Biz sizge yaqın vaqıtta taqdim etecemiz. Lâkin bundan evel, Fadime, e? E, bizde Selâm, Vatan degen rubrikamız efirge çıqacaq. Biz sizge aytıp keçken edik, qıymetli teleseyirciler, Selâm, halqım degen rubrikamızda siz de iştirak ete bilesiñiz. Bizim telefonımızğa bağlanıp, biz sizge aman-aman endi çıqarmız ve siznen bu rubrikamıznı ğayet güzel şekilde çıqarırmız. Ondan da ğayrı, siz bizim programmamıznıñ da musafiri ola bilesiñiz. Biz ile mında kelip studiyamızda ğayet meraqlı subetni keçire bilemiz. İşte, ürmetli vatandaşlar, keliñiz ep beraberlikte Selâm, Vatan adlı rubrikamıznı seyir etip, soñra studiyamızğa qaytayıq. Buyurıñız. Buyurıñız. Öz qırımtatar halqımız Vatanımızda, Qırımda daima bahtlı olıp yaşasınlar. Yaşlarımız ana tilimizni iç bir vaqıt unutmasınlar, yüksek seviyede bilsinler, inkişaf etsinler ve elbette ki, öz milliy hazinemizni unutmasınlar. Bütün tutqan işlerde Alla daima yardımcı olsun, daima muvafaqiyetler olsun. Er vaqıt aytqanım kibi. Bir kimse külümsirep baqsañ, o da saña külümsirep baqar. Bir kimse çıray üstü baqsa, o da saña çıray üstü baqar. Bir kimse nervalarına olmaycaq şey aytsañ, o da saña onı yapar. O, bu şey aqıldan bir vaqıt çıqmamaq kerek. Soñ sen er vaqıt yahşı olsun, er seniñ qarşısında. İ saña da öyle baqarlar. Azım yaşa, yüz yaşa. Yüzden de yüz yaşa. Çünki seniñ canıñ raat. Ürmetli, aziz vetandaşlarım! Men bütün kün radio Vetan sedası yırlay, kuhnâda iş, aşhanemde iş yapqanda. Anda bir Fatime adlı qızlarğa bir yır bar. Naslı olsa olsun, köksünde imanı olsun degen sözler bar. Bu pek büyük bir teren manalı sözler. Biz de balalarımızğa bunı aşlamaq kerekmiz. Balalarımız bilsin, bizim halqımıznı saqlamağa tek böyle mülkün. Qorandalar qursınlar. Ecnebiy halq, biz, ebette, er kezni ürmet etmek kerekmiz, er kezni tilin, medeniyetin, urf-adetin, lâkin özümizni saqlap coymamaq kerekmiz. Bu, büyük bir vazifemiz, qartlarnıñ, ana-babalarnı ürmet etmek, taşlap çıqıp ketmek evden, ana-babanı taşlap, köz ögüne almaq kerek, ne dayın qıyınçılıqlarnen bu dünyağa Ana-baba sizlerni ketire, terbiye ete, östüre, aşlay. Ana-baba, bu eñ aziz, eñ qıymetli insanlar. Men bir sabiy ekende, dört ayaqlap yürgende, ana dep men söz qattım, öz tilimni yarattım, o künden soñ er kün men eki-üç söz ögrendim. Oqup yazam bugün men. Ana tilim bu menim, bilmeseñ öz tilimni, ögrenmezsiñ ilimni, terek olıp ösersiñ, iç bir meyva bermersiñ. Ürmetli teleseyirciler, Vatan ile saba programması canlı efirde çalışa. Biz yayınımıznı devam etemiz. Selâm, Vatan rubrikası öz işini yekünledi. Amma biz endi aman-aman cumaertesi kününi bekleycemiz, çünki anda yañı Selâm, Vatan rubrikamız efirge çıqacaq ve bizim vatandaşlarımız bütün halqımızğa daa bir selâmlı, sıcaq selâmnı yiberecekler. Ebet, ve bu vaqıt devamında biz Qırım yarımadamız boyunca bizim vatandaşlarımızğa barıp, em qave içip, em de olarnıñ selâmlarını qabul etip, sizge taqdim etmege tırışacamız, sayğılı vatandaşlar. Ve şimdi nevbetteki musafirlerimiz bizim studiyamızda endi bulunmaqta. Fadime, kel, olarnı qısmet etse taqdim eteyik bizim Ebet, atalar teleseyircilerimizge. sözlerimizde aytılğanı kibi, sağlam bedende sağlam ruh. Bu demek ola ki, bizim musafirlerimiz tamam ile sağlıqnen, bedeninen bağlıdır, çünki olar sport degen yönelişni yaşatalar. Öylemi, Abdulla? Ebet, öyle, Fadime. Demek, men taqdim eteyim. Bugün bizim studiyamızda Qırım Cumhuriyetiniñ Taekvondo Assotsiatsiya boyunca prezidenti Eskender ağa Vagapov, selâm aleyküm, Aleyküm selâm. ve onıñ talebeleri. Eskender ağa, selâm aleyküm. Keyfiñiz nasıl? Raatlıq künleri sportçılarda nasıl keçe? Allahğa şükür, yavaş-yavaş. Selâm aleyküm, zdravstvuyte vsem. Nu, na ruskom budu govorit. Buyurıñız, ebet, buyurıñız. Во-первых, поблагодарить студию Millet за приглашение, за программы такие, которые популяризируют вид спорта и вообще здоровый образ на территории республики. Таэквондо, спорт, который мы представляем, мы можем поговорить о его развитии, и сегодня его развитие, ну, как и Насколько популярен вообще этот вид спорта у нас в Крыму? Начнем, наверное, с этого, если... Ну, насколько популярен? У, учитывая, что вот во всем таэквондо в Крыму занимаются около 1500 спортсменов, Мгм. да, а в мировых масштабах сегодня 209 стран популяризируют именно этот вид спорта. Мгм. Э, Олимпийское направление, олимпийская семья мировая, она очень большая. Ну, и у нас вот воспитанники. Да, у меня вопрос. Две красивые девушки сидят рядом. Да, Юстина и Виктория. Они занимаются таэквондо. Они занимаются таэквондо. Мало что они просто им занимаются. Мгм. Это, будем говорить, такие восходящие звездочки, Мгм. наши надежды крымские. Мгм. Э, Юстина. Она уже и Turkish Open открытую Турцию брала, она чемпионка. В России выступает неплохо. Южный федеральный округ, ей вообще равных нету сегодня вот в этом возрасте. Ну, здорово. Да. Устина, почему именно тэквондо? Да, почему не танцы? Корейское боевое искусство, да? Почему именно? Это, наверное, благодаря моей маме. Ну, с детства были какие-то предрасположенности Ага. к спорту. И, ну, видимо, отдали, решили отдать. И так получилось. Здорово. Расскажите С тобой о... было желание? Да, да, конечно. Это были предпосылки сразу с детства. Видно было, что девочка будет спортсменкой. Да. Вот так. Э, Скажите, пожалуйста, как получается совмещать женскую красоту и спорт? Возможно ли это? Конечно, возможно. Спорт э, это не только м, а, каких-то д- достижений, каких-то Мгм. целей в жизни, это и поддержание красоты, в смысле Мгм. фигуры, Мгм. естественно, каких-то моральное здоровье, конечно же, это Мгм. тоже спорт. Ну, и я не вижу никаких проблем совмещать и М, Да. спорт. Много ли девушек сейчас э, Конечно, да. интересуются Много, очень тэквондо и посещают да, занятия? Ну, Сегодня э, такая мировая тенденция, что девчат больше занимаются боевыми искусствами, и они Удивительно. больше результативнее, чем, вот, к сожалению, Мальчишки. мужское население. Здорово. Я на самом деле сейчас, Фатиме, men şimdi seyir etmek isteyim, nasıl olar e, küreşeler, nasıl olar idmanlarını keçireler. Если не возражаете, в качестве игры давайте сделаем э, следующее. Покажите, продемонстрируйте нам, скажем, ваши способности. Мастер-класс Способности, да, какой-нибудь, да? боевого Как раз тэквондо прямо у нас в студии. И Эскендер их Ахайсин. тренер здесь, тоже вот мы его приглашили, вот он как Ага. раз заходит. Ага, все. Тогда, если, если вы не против, Сергей давайте, Сергей пожалуйста, Владимирович, я думаю, он с ними вместе будет правильнее показать какой-нибудь мастер-класс. Меняйте стойку, когда лицом поворачиваетесь, и обчаги работают. Это много. Обчаги хана. Туль. И давай третий раз все. Что, что если не зная, вдруг подойдешь, то знай. Челюсти не будет. Здорово, спасибо. Очень, очень круто, на самом деле. Машала. Были использованы какие-то непонятные слова. Команды Это с какого это стойки. языка? Это Да, корейский, корейский язык. да. То есть, получается, учениц, ученицы, они знают корейский язык, либо только команды? Ну, э, сегодня, чтобы они дошли до своих поясов, да. они сдают аттестацию. Аттестация, она подразумевает собой все команды, которые проходят, они проходят на корейском языке. Почему? Потому что они, при- вос- э, они воспроизводятся и э, исполняются во всем мире так. Им нет других названий. Чтобы, э, допустим, вот м, собрались со всего, со всего мира спортсмены, если в одну точку съехались, там не будешь же с ними говорить с кем-то там на русском, с кем-то там на узбекском, там, Конечно. э, на, Да. на разных языках. И идет одна единая команда, и они ее все понимают, исполняют по, на одно дыхание, как говорится. Тут это, Здорово. Да, именно Искендер, а корейский. а как вот много нужно заниматься, чтобы достичь определенных результатов положительных? Это надо много заниматься, вы правильно сказали. Это очень много, надо долго заниматься. Ну, во-первых, надо заниматься с раннего детства, потому что если в раннем детстве ребенок не пошел, э, это как почка привилась, если Мгм. хорошо, она хорошо растет. Но очень многие вот сегодня родители, ой, еще маленький, ой, еще подождем, ой, ему только 10, ой, ему только 12. Я всегда говорю, вы уже опаздываете на 5-6 лет да, в развитии ребенка в спортивном. Самый лучший период, вот когда вот... ну, Да, только вот 5 лет, Пять вот лет, пять да? лет, да, вот мы, э, как говорится, вот наша практика показала, что именно в этом возрасте Мгм. уже ребенка нужно отдавать в какие-то спортивные секции, чтобы он э, физкультурно и духовно начал, ведь э, секции, они же не только физкультурно закаляют, еще и духовно, это, это, во-первых, дисциплина. Вот э, во всех боевых искусствах, восточных единоборствах первый критерий – это дисциплина. Если вы не дадите дисциплину, если он не будет уметь слушать и, и... ну, будет это все воспринимать не в должном, как говорится, это в дальнейшем это большая проблема. Потому что все-таки ребенок изучает боевые искусства. Вот видели, вот девочка вроде маленькая, ну, протяни руку, не зная. Конечно, конечно. Я можно, Самооборона обеспечена. Да, можно попасть в травматологию надолго. Августин, скажи, пожалуйста, как часто ты дерешься на улице? Нет, я не дерусь на улице. Не дерешься? Только в спортзале. То есть не бывает такого, вышел на улицу, до тебя там кто-то... Нет, нет, нет. Нет такого, да? Конечно. По крайней мере, не было, и пусть лучше не будет. Хорошо. А с какого возраста ты занимаешься? Тэквондо. Ну, именно тэквондо, наверное, лет... Э, я уже не помню, правда. Ну, с 11, с 10, наверное. С 10 лет? Где-то так. Одноклассники, честно скажи, тебя боятся? Нет. А, я нет, не то есть дерусь, я не стараюсь обходить Может, они не знают то, конфликтные что ты- ситуации. Нет, все знают, Все конечно, знают, да, ну, но... правильно, поэтому они обходят тебя стороной, да, Понятно, скажем? да. Но, Ну, здорово. да, я Здорово. сдержанный человек в этом плане. И в этом направлении надо точно помнить, что это олимпийская семья, и что какие-то конфликты на улице, и если это ты просто так-то пошел с кем-то подрался, ты можешь применить свои боевые искусства, Мгм. если это касается угрозы жизни твоей и твоих близких. Там ты можешь, конечно, и то это, потом все это обратно. А так можно вылететь и не попасть даже на соревнования. Все настолько серьезно. Да. Ты не имеешь права применять на улице то, чему тебя учат в зале. В зале, это вот в зале ты спортсмен. А ходить это демонстрировать на улице, вот это и есть момент воспитания. Именно вот морально, чтобы и так окружающие знают, что ты, да, сильный, что ты крепкий, что ты быстрый, но использовать это ни в коем случае нельзя. Поэтому мы всегда говорим, когда конфликтная ситуация, всегда, э, как говорится, старт номер один. А разбежался и беги. И чем быстрее ты оттуда убежишь, тем лучше. Но если это вот какая-то уличная, там, Да, вот, да, но если это угроза тебе, близким твоим, семье, ну, тут, тут уже без выхода. Искендер ağa, пожелания нашей молодежи. Что бы вы хотели сказать нашей молодежи? Почему важно заниматься спортом? Почему важно, нужно ли? Ну, уже вот, как говорится, сейчас, если сказать, это будет повториться, чтобы э, не только физически, но и морально воспитаться. М, Я постоянно вот э, в многих передачах, как говорится, вот мы ведем эту дискуссию, и мы всегда говорим, отрывайте детей от телефона, отрывайте. Это, это проблема будущего, это очень большая проблема, с которой очень недавно вот столкнулся я именно с семьей. Хорошая семья, отец, мать, все в достатке, ребенок. Телефон. Вот ему сейчас 7 лет. И от него оторвать, он кидается на мать, он кидается на отца. Ему 7 лет, его еще можно остановить. А что будет чуть-чуть попозже? Когда он немножечко подкрепнет, Подрастет. когда он э, вообще уйдет виртуально в этот телефон. Как, как вы собираетесь? Вот у меня был с ним, как вы собираетесь? это? Да мы у него отберем. Отберите. У него истерика, он падает, прыгает, он кидается. Это уже болезнь. Это как наркомания. Ее лечить надо. Лечить. Вот поэтому я желаю в первую очередь родителям помнить всегда, что э, такие слова, как «здрасте», «до свидания», «спасибо», «пожалуйста», они э, прививаются ребенку дома. Когда он это дома видит, когда он это дома слышит, он, конечно, воспринимает Мгм. это, и с этим живет, и у него, в нем это, будем говорить, есть. И э, отдавать, отдавать, отрывать от телефонов, отдавать не обязательно, я говорю, в спорт секции, в культуру, в науку, там, в искусство, там, в, в любое, во что-то такое, чтобы отрывать их от этих телефонов. Но физкультура им нужна, потому что человеческий организм – это как батарейка. Да. Ее нужно разряжать, заряжать, разряжать, заряжать. И тогда он будет и крепкий, и умный, и добрый. Maşalla. Eskender ağa, çoq sağ oluñız. Спасибо вам, девчонки, то, что пошли к нам в За студию. интересную беседу, за ваши навыки. Çoq sağ oluñız, да. Еще мы увидимся с вами, надеемся, в нашей студии. Обязательно вас будем приглашать. Çoq sağ oluñ, спасибо огромное. Ürmetli vatandaşlar, biz ise devam etemiz. Şimdi keliñiz, meraqlı bir rubrikanı beraberlikte seyir eteyik. Fakt hane rubrikası siziñ diqqatıñızğa avale etile. Bizim mühbirlerimiz bugün neler azırladı, aceba? Keliñiz beraberlikte seyir eteyik. Dostlar, bugün sizler içün qırımtatarlarnıñ subetdosları aqqında meraqlı malümatlarnı azırladıq. Diqqatnen diñleñiz ve iç bir şeyni qaçırmañız! Men kerçekten aytam, men imtian bermege sizni mecbur eterim. Bilgenimiz kibi, qırımtatarlarnıñ etnogenezinde bir çoq başqa milletler iştirak ettiler. Misal, tavrlar, mediyler, kimerler, skitler, yunanlar, sarmatlar, alanlar, qıpçaqlar, gotlar, hunlar, hazarlar ve ilâhre, bayağı eken. On beşinci asırda qırımtatarlar Qırımda şekilleneler, on altıncı asırnıñ ortasında ise qırımtatarlar etnonimi peyda ola. Çoqusı mütehassıslar böyle beyleyler. Qırımtatarlarnıñ tili Altay aileniñ türk gruppasına kire ve eki baş şivege bölüne. Cenüp-ğarbiy, yani oğuz, ve şimal-ğarbiy, yani qıpçaq. Qırımtatarlarnıñ arasında üç subetnos gruppalarını ayıralar, çöl tatarları, yani noğaylar, orta yolaq, yani tatlar, ve niayet, yalı boylular. Eminim ki, şimdi er bir subetnosnıñ temsilcisi özüni maqtamağa başladı. Çöl qırımtatarları, yani noğaylar, qıpçaq, skif ve biraz moğol qanına saipler. Noğaylarnıñ tış körünişi böyle, tögerek yüzlü, balaban olmağan qoyu qara közler, basıq burun, qara saç ve sırıltım bet terisi. Çöl qırımtatarlarda yalı boylu qırımtatarlar daa da yüksek boylu olalar, betleri ise oval şeklinde, çıqıq elmaçıqları yoq, burun daa sıq yunanlarğa ya da romanlarğa beñzey, balaban, qoyu közler, qara ya da qoyu sarışın saçları ola. Orta yolaq qırımtatarlar, yalıboylular ve noğaylarnıñ arasında yerleşeler. Boy ve köz kesilişi daa da çoq çöl qırımtatarlarğa beñzey, bet şekili ise yalıboylularğa. Bazıları açıq sarışın saçlarnıñ saipleri olalar. Orta yolaq qırımtatarları Qarasuvbazar, Eski Qırım, Aqmescit, Bağçasaray rayonlarında yaşay ediler. Şimdi ise itiraf etiñiz, er biriñiz küzgü ögüne turıp, öz tış körünişine baqsın! Köresizmi, siz aqiqiy qırımtatarsıñız, pek dülbersiñiz, maşallah! Devam etemiz, amma aslında eñ müimi, epimiz Vatanda yaşaymız ve şunı bilip ğururlanmağa kerekmiz. Sizler ile Fakthane edi. Ürmetli teleseyirciler, ne de meraqlı bizge fakthanelerni azırladı bizim mühbirlerimiz. Barmı bu Edi, barmı bu onıñ sesi, kerçekten de episini uyandırdı, yani işke endi böyle bizni yolğa qoydıra ve Bizim mühbirlerimizge, bizim bütün taqımımızğa çoqtan-çoq teşekkürlerni bildirmege isteymiz, çünki kerçekten de pek meraqlı rubrikalar ve programmalarnı azırlamaqta. Ürmetli vatandaşlar, ne yazıq ki, lâkin bizim programmamız soñuna yetmekte. Biz sizlernen bir aftağa qadar sağlıqlaşamız ve biz, kerçekni aytsaq, biraz kederli bir aldamız, çünki bir afta devamında beklemege biraz qıyın ola. Lâkin. Ebet, men de qoşulam. Amma bu afta, men belesem, pek tez keçer ve siziñ sabalarıñıznı bizim zenaatdaşlarımız yaraştırmağa tırışacaqlar. Olar sizni daa erteden uyandıracaqlar, işleriñizge da böyle bir keyfiyetli şekilde azırlanıñız dep. Amma biz ise olarnıñ, olardan estafetanı cuma aqşamı künü qabul etermiz ve siziñ sabalarıñıznı endi tam olaraq saba saat doquzda yaraştırmağa tırışacaqmız. On birge qadar biz er cumaertesi va bazar künleri siznen beraberlikte olacamız. Vatan ile, millet ile olunız, sayğılı vatandaşlar! Cumaertesine qadar körüşkence, sağlıqnen qalıñ, sizge dep aytamız. Hayırlı künler! Hozir bora olmayman. Yo, yo, yo. Tushunib turibman, lekin o'quvchilarim, ishim judayam ko'p, boshimdan oshib toshib yotibdi. Shunaqa. Ah. Bo'ldi. Boraman. Hozir. Munya. Ov. O'quvchilarimga qarab turgin, zarur ishim chiqib qoldi. Hozir kelaman. Nima deyapsiz, Muyassar opa? Rahmat senga jonim. Yo'q, yo'q, to'xtang, Muyassar opa. Hoy, opa, qayerga ketdingiz? Men nima qilaman ular bilan? Voy. chicos del mundo entero. Viva la vida, la vie. Excuse-moi. Wait me, wait me un momento. Monte Carlo che lento lento. Sacramento, excuse-moi, viva la vida, la vie. Mona Lisa, li suratlarila, namunali odatlarila. Ota mashhur samo yuragi tosh bunchali. Logica, logically, fisica, physically, musica, musically. Viva la vida, la vie. Logica, logically, fisica, physically, musica, musically. Viva la vida, la vie. Sacramento, excuse-moi, viva la vida, la vie. Sacramento, Bo'ldi, bo'ldi, yig'lamento Buzilmasin kosmetika Ko'z yoshlarim tomchilatma Logika, logikali Yana vizama viza yuribman Yevropani kezib yuribman Siz to'xtagan mehmonxonalar baland bunchalik Logika, logikali Fizika, physically Musica, musically Viva la vida, la vie Logica, logically, fisica, physically, musica, musically. Viva la vida, la vie. Sacramento, excuse-moi, viva la vida, la vie. Sacramento, Viva la vida, la vie. Para los chicos del mundo entero. Viva la vida, la vie. Logica, logically, fisica, physically, musica, musically, viva la vida, la vie. Logica, logically, fisica, physically, musica, musically. Viva la vida, la vie. Logica, logically, fisica, physically, musica, musically, viva la vida, la vie. Logica, logically, fisica, physically, musica, musically. Viva la vida, la vie. Sacramento, excuse-moi, viva la vida, la vie. Sacramento. Logika, logikali, fizika, fizikali, muzika, muzikali, viva la vida, la vie!